Já, góðan dag. Ég heiti Snorri Ingvarsson og ég prófessor í eðlisfræði við Háskóla Íslands. Ég ætla að kynna fyrir ykkur verkfræðilega eðlisfræði í grunnnámi hjá okkur við eðlisfræði námsbraut. Verkfræðilega eðlisfræði getur við sagt að sé eðlisfræði með hagnýtar áherslur. Við beitum eðlisfræðina á hagnýtt vandamál og við veitum nemendum okkar sterka grunnmenntun í eðlisfræði, beitum og látum þeim fást við verkefni þess að við beita þekkingu sinni í eðlisfræði á verkfræðileg viðfangsefni. Þau fá talsverða þjálfun í gagnasöfnun, mælingum, gagnameðhöndlun, hvernig að presentera eða senda frá sér gögn. Uppbygging námsins hugsað þannig að nemendur eftir meistaranám geta sótt löggildingu hjá ráðuneyti en kjósið að fara nákvæmlega þá leið. En það talsvert valfrelsi samt sem á öðrum áherslusvið eins og ég kem að hérna á eftir. Viðfangsefni í verkfræðilegri eðlisfræði af ýmsum toga. Við erum með sterka rannsóknarhópa hér í efnisfræði og eðlisfræði þéttefnis og þeir rannsóknarhópar fást við ræktun efna og örstruktúra. Kem aðeins betur að þessu eftir. Það þarf að skoða efniseiginleika þessara ræktuðu struktúra. Þá ég að tala um byggingu efnis, kristallbyggingu og þess háttar. Við þurfum að skoða aðra efniseiginleika svo sem rafleiðni, seguleiginleika, hörku, ljóseiginleika, áhrif hitastigs, þrýstings á útkomuna og margt fleira. Sum af þessum efnum mynstrum við búum til rafrásir, við búum til díóður, íhluti, transistora, ljósrásir, vökvarásir, spunaháða íhluti og fleira, seguleigjar til að skoða segulvíxlverkanir til dæmis. Allt verður eftir í hvað við erum að fást við hverju sinni. Svo fyrir utan þessa efnisáherslu þá erum við með það sem við kallum almenna línu, almenna námsleið. Það sem við höfum haft orkuáherslu, orkuvinnslu, orkuvarðveislu og lífeðlisfræði áherslu. Til dæmis optík, það dæmi verkefni, optík og smásjártækni tengda lífeðlisfræði. Hér dæmi ræktun. Á vinstri hönd sjáum þið spætuklefa sem lofttæmi klefi sem umgjörðin okkar ræktun í flestum eða ekki öllum tilfellum. Ræktunin í þessu tilfelli fer þannig fram að við notum segulspætun. Hún sýnd hér uppi til hægri og það sem sagt myndar rafgas, það þessi bleiki depill. Við myndum rafgas við yfirborða á einhver efni það sem jónirnar í rafgasinu þeim ætlað að tæta upp efni úr skotmarki og frumeindirnar eða atómin enda á því sem kallaði substrate þarna fyrir ofan. Það okkar ræktaða húð og við ræktum húðina atómlag fyrir atómlag. Myndin fyrir neðan sýnir 3 svona skotmörk, 3 sett af rafgösum en það þessi fjólubláu hringir. Þetta mjög algeng leið til þess að rækta bæði í iðnaði og í rannsóknarstofum. Til þess að mæla struktúrefnana þá notum við til dæmis röntgenmælingar. Hér dæmi slíkt og framhaldsskólanemar ættu að kannast margir hverjir við þessa formúlu þarna, lambda jafnt 2t sín þeta. En þetta einmitt styrkingarskilyrði fyrir röntgengeisla eða bylgjur almennt, bylgjufronta sem verða fyrir speglun. Í þessu tilfelli þetta röntgenbylgjur sem lenda á atómlögum í efni. Og fyrir neðan sem sagt dæmigjart röntgenróf, það sem breytt hotskilyrðum. Til þess að mæla seguleiginleika notum við meðal annars vibrating sample magnetometer og hér sýnt dæmi slíkt tæki. Þetta tæki getur kælt niður í 1 gráðu yfir alkuli og farið upp fyrir herbergishita, rétt aðeins upp fyrir herbergishita
og segulsviðsbreytileikinn á milli 0 og 5 Tesla. Til þess að skoða yfirborðið nákvæmlega þá höfum við meðal annars atómkraftsjá, Atomic Force Microscope, og hún gengur út á það að víxlverkun á milli odds og yfirborðs mæld og með þessum hætti truflun yfirborðsins á hreyfingu oddsins þá getum við mælt allt upp í 1 atómlaga þykkt. Þetta getur verið mjög gagnlegt og það þetta að gera ýmsar útfærslur af þessu meðal annars til þess að mæla segulkrafta. Allt þetta mæliaðferðir sem nemendur okkar sjá, oftast reyndar ekki fyrir nú öðru eða þriðja ári, en þeir fá að kynnast þessu þegar framlíða stundir. Mynstrun fer öll fram í hrein herbergi, það rykreinsað herbergi, loftið síað og það stöðugt loftstreymi þetta herbergi til þess að trufla ekki mynstrunina. Samsetning námsins þetta hefðbundið BS-nám, það 180 ECTS einingar. Skipting grunnnámsins hjá okkur gróflega séð þetta 50% eðlisfræði námskeið, 25% skyldunámskeið í stærðfræði. Þetta þessi grunnur í raunvísindum sem ég talaði um. Eftir það koma valnámskeið sem eru cirka 25% af þessum 180 einingum og þau eru notuð til sérhæfingar ýmist í verkfræðilegar áttir eða hagnýtingar sem stundum flokkast undir verkfræði, stundum eitthvað annað fag. Eins og ég sagði áðan, þá eru 2 kjörsvið hjá okkur, það efnis- og nanotæknin og almenn námsleið og innan almennu námsleiðar meðal annars hægt að fara að leggja áherslu á lífeðlisfræði og orkugeirann, orkuvarðveislu og geymslu. Inntökuskilyrði hjá okkur eru íslenskt stúdentspróf eða eitthvað sambærilegt. Lágmarksfjöldi eininga ekki úr lausu lofti gripinn, það borgar sig að vera vel undirbúin fyrir þetta nám, þetta virkilega krefjandi nám, líka fyrir góða nemendur og það borgar sig að hafa þessar einingar hér til hliðsjónar, 35 framhaldsskóla einingar í stærðfræði, 50 framhaldsskóla einingar í náttúrufræðigreinum og þar af minnst 10 í eðlisfræði, 10 í efnafræði og 10 í líffræði. Og það sterklega mælt með því að fólk hafi 40 framhaldsskóla einingar í stærðfræði sem undirbúning. Tækifæri að námi loknu eru svo mörg að ég get örugglega ekki talið öll hér en dæmi vinnustaði fyrir okkar fyrrverandi nemendur fyrirtæki eins og Marel og Össur, Grain Research sem nýsköpunarfyrirtæki sem hýst hér í háskólanum sem stendur. Nox Medical svefnrannsóknarfyrirtæki, alls konar nýsköpunarfyrirtæki og bæði stærri og smerri. Marel var upphaflega til á Raunvísindastofnun Háskólans og nú það orðið risastórt fyrirtæki. Tölvufyrirtæki á borði IBM, Apple, Google, CCP, var að setja eitt íslenskt þarna líka. Öll þessi fyrirtæki hafa haft fyrrverandi nemendur okkar innan sinna raða eða hafa það núna. Verkfræðistofur, Landspítalinn og Landspítalanum dálítill hópur eðlisfræði menntaðs fólks sem sér að hugsa ýmis tæki innan háskólans, innan Landspítalans og svo það jarðvísindarannsóknir. Okkar fólk fer út í þann geira líka. Orkufrekur iðnaður, bankar, tryggingafyrirtæki og ekki má gleyma kennslu í framhaldsskólum. Við verðum að miðla áfram til næsta stigs fyrir neðan okkur, næsta menntastigs fyrir neðan. Ef við viljum nánar upplýsingar þá sjálfsagt að finna okkur á vefnum eða að hafa samband við netspjallið eða einfaldlega að hafa samband við skrifstofuna. Takk fyrir.